sini amani ko chawibo sathothok sini amani ko chawibo sathothok khena uibo khena thothok sini ko boro sini amani ko chawibo sathothok sini amani ko chawibo sathothok khena uibo khena thothok sini ko boro sini amani ko chawibo sathothok sini kok thai bairi sabu media takukno ini chini hani hayung hani habas harok misal indigenous day international world indigenous day 9 August jokono shiwo tai chung chini bo haino abono rugaino chini oro Kamalpur 45 46 surma rom laina chung oro kurung kutung layoi chini chung hayung hani bas harok misal no chung palai jakha tai tinini salo belai khana tongthogo chini hukumu kumawai thangbai mani rokno chung haina hai tabu khunogoi chini biskango tubnani digi chung thanglai tongo chai tonglai sal kolokma doriana chung chai tonglai ama hai khaino chini dofani kanmung chumung lopmung bebak no je kumai thangmani siri sitini bebak no chung haino hai somjawai te sanani bagoi chini odorai tai chini oro sudo chung tiprasa hini simia buni dofabo tongo kumon dofarongni bo haino je o hani busharokni salno jotono chung tini kurun kuthum khlaioi parailai tonglai jara phaya tongnai ebakhe lukurok takphano aboni tuye siako aborongno le kokjana tamusu belakna hambai lukurokno abono kokjana musungo chung tini oro borok kichangoi mano haifano tangmani tuimani jorani bagoi mairo borlai belai pailai yang tonglai mani bagoi tini oro borok sopai mandia haifano buskangni saldogo chungtai bo hohom dodom khlai lainai lukurokno abono chini kaisa kobongmong chini bagoi chung kok sane nangnai chini kanmung chumung no tuyoi chungno borom marinai chini bebak tongmana tuyoi chung borom rikhaise buibo chungno borom rinani surungnai aboni bagaino tinini sal belai khono kotor sal hnai chung wansugo tai amatoi sal rokno chung borom binani nango tai palbak saklai chung khorang bak saklai chung tinini salo phainani nango ama haina ang lukurokno kokcharnai bishes khlai ani o Kamalpur sub division no buskangni sal rogo chung palbak saklai dofani samungo tai chini je nangmani samungo thangsungni samungrogo chung palbak saklai khorang tsanai tai chini ha dofan marungani bagoi chung saitok lainai